Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga sa mga pagkaryami at na makampat si emanan yan natutun at kapakay kepurutan tanwa isa emanan yan na miyaka biya ayamanan yan na gauan. At nasa kataw si emanan yan na mga datu si Kudaula Uthmani ayang ngaran yan na si Sultan Sulaiman. Si akin niya Sultan Sulaiman na aya pa parangayan yan na umandan na gagawi udi na igiraad na oras yan nag-iin yan di iplibtaan so kaganian si ikwemanan yan ng mga datuan yan. Miya kay salungan na tiurugs kanyan na pitit taginupian ayamanan yan na adan asa kataw ang manguda ang miyawafat si isagyong kutayamanan yan na pad kung mga darpa si isagyong kutayamanan yan na kamimilikan yan ayamanan yan darpa. So kaya pa ka tataginupian na miya kambuts kanyan na miya ka na umambusi ayamanan yan na darudupa yan. Ini isa yan o ino katigin man ayamanan yan na pagbuat ayamanan yan na lukatawi. Na pitero yang gikaruman yan at tigyan na pitet taginupakan aanas sa katawa manguda ang miyawafat si isagyong kutayamanan yan nalalan. Nas sumanga taon na diran na yamanan yan na pagubayan kay pagkagwadiran. Na ipag-isarak na isa alungan na mauri ulir na yamanan yan na mau maagyang kayamanan yan na sa katawa manguda miyawafat si isagyong kutwa pad kumangalalan si isagyong yamanan yan na kasakupan na kagatan. So yamanan yan nakiapita yan nakiapakasumbay ngayon sa subo. Na miyanin mo na siyungwan yan nagyong kutwa darpa ayamanan yan na pititaginpan yan katataguan sa gyong kutwa bangkay o sa katawa manguda. Na miyaw man yan nagyong kutwa sa katawa manguda ayamanan yan na makaiiga sa gyong kutwa kilidalalan na sumanga taon na dirang din ayamanan yan na pilabutan agyong kutwa ayamanan yan na sa katawa ayamanan yan na bangkay ang matatago sa gyong kutwa kilidalalan. Na iniisa kinanot Sultan Sulaiman. Wan tunaw ni sa babadiran na yamanan yan nakapagubaya si isagin kayamanan yan nasa kataw ang manguda amya wafat. Na piyano tulo na gyung kutayamanan yan na mga tao ang matao di na makailay makasasaksi sa gyung kutayamanan na miyang dulawla. At tigiran na dato na andaman na yamanan yan nakapagubaya may si isagin kayamanan yan na miya wafat. Agi-tigi nagyang kaya miya wafat na deden ayamanan yan na dusa aban yan na manggulawla ipung kumay to adusa na tamang kayamanan yan na malaon na paglinyan din ayamanan yan na ninggulawla. Pagkailays kanyan si kayamanan yan na mga walay ayamanan yan na di pagapinan sa mga babay. Na pagkailays kanyang pansi sagyang kutayamanan yan na mga darpa adi paginuman. Na ayamanan yan na ded na unaan na ayamanan yan na mga laakadustaan si ikwallah nagyan ni sabapadiyami kapag ubayasi isagin kayamanan yan na sa katawang. Ini isagyong kutayamanan yan na datuan doon matatagus sa pamilya agyang kayamanan yan nasa katawang manguda na ini turo iran nagyang kutwa walay niyan. Na piyan rituan wayamanan yan na datu agyang kutwa walay agyang kaiyas sa katawang manguda miya wafat. Na ayam yaman yan na si karuman yan. Na piagistoryaw na yamanan yan na datu agyong kutwa kewafat o yamanan yan na karuman yan ang matatagusi sa agyong kutwa yamanan yan na kilidalalan. Uwan tuno-uno no yamanan yan. Iniisa yan unuan tuno-uno ni titwa paparangayan agyong kayamanan yan nasa kataw manguda. Na ayay ni simbag agyong kutwa karuman yan amya kauntantang gumuro na tigyan na datu. Na sumanatigyan man na iso karumako na did na unaan na yamanan yan na malay paratiya. Anto natigyan man ay sabab. Nagyatigyan nagyong kuto yamanan yan nagiran undi katero apukailayran si isagyang kutang mga walay at pagapinang kuyamanan yan ng mga bai. Si kuyamanan yan na di mga pipiyay paparangay ng mga bai. Na ayaw po man natigyan man na iyay sumiyan si isagyang kuto yamanan yan na darpa. Na igira tigyan man na iyaad na pirakyan. Na pembagiin niya nagyong kuto pirakyan. Naso sa bagyong naginyan di amanan na ipamamasaan sa para si kwemanan yan ng mga pamilya niyan. Naso sa bagyong natigyan manay na ipambayad yan si isagyong kutemanan yan na mga babay sa ayapasad ayamanan yan nakapagipambayad niyan kiranon.
na makabaling agyong kutwa babaysa sa agyong kutwa oras na di manggumakap ito agyong kutwa babaysi sa agyong kutwa darpa agiran di masian si Allah subhanahu wa ta'ala. Igiratigi nami ang gulaulan yan untuk na di makapanalamat si Allah sa din yan di matiru alhamdulillah. Kami kaaon na kupman sa sakataway maanan yan na baiya baradusa sa di makapendusa sa agyong kaya maanan yan na oras akapapantagan. Nagyang kutwa tigan manayagiran undi katerwa sa pagkailairan ay manan yan na si isagyong kutwa mga beer house udi na di pa maginuman na isang manutwa yung manan yan na datu agyong kutwa yung manan yan nagalabakyan sa pambagi niyan so pirakyan na so sa bagi unay pupumamasaan yan sa para si iko yung manan yan na pamilya niya ng mga panganangkang nagip managyong kutwa sa bagi na sadin sa kalutangan yan ko mga panginginuman na pupumasaan yan nagyong kuta painginom no pamakubir na yung maanan yan na pupumasaan yan o pamakumya kalutang sa isa kakis na pupumasaan yan na pugudud niyan lang o nagyong kuta yung maanan yan na miya pamasaan yan na pakabarod sa di man di makapanlamat si Allah sa giin yan di iteroon alhamdulillah kamiya ka siya pakupman miya ka pamasakupman sa maanan yan na pakaberg amanan yan na di pa kayo namun kami udakan sa YouTube niya ning gulaulan buwan niya tigan man adi ka isa nun inungkad na isuswa agyang kaiyamanan yan na pagkailay ka sa agyang kaiyang mga walay ayamanan yan na adna kang baradusaon si Allah na pagkailay ka sa agyang nga di pa maginuman na ayamanan yan adna di hindi mamaginom na swayamanan yan na mga tao na mapatiruiran na giyain ayamanan yan na baradusay niya mama na mapunggulawlad na did na bar kaya maanan yan na plabud si iko kapatayin ka nakatawan kaya maanan yan na datuan tunon ipasumbagyan rakan na ayat tigyan na ipasumbagyan rakan na mapya pended na tigyan man na iya barakan na rominig udi na bilabud si kaya maanan yan na mga tao na asar ka sundatu asus Sulaiman Sultan Sulaiman na katukawan yan na yan na nainukas kanyan din yan maanan yan na prekurakan naguskan yan din yan maanan na sumbayang rakan na sudin sukyan gawon dato as Sulaiman Sultan Sulaiman na miya kaguro o kagyong kutemanan yan na dato sa pitiro yan entirud na lang ulang way maanan yan na mga datuan yan na paglinian silan din na maanan yan na inamran udi na maanan na piyali ugatan sa kanyan din ni pagampaganirong na ruminigo si sagyong kutemanan sa kataw manguda na inipaliwat yang kulang ulang wanan datuan yan anang ulang wan siran din sembayang asiran sembayang nila nagyong kutwa yung mana sa kataw manguda nagyenan yamanan yan na minisurat sa historia dednaw na aniyan amadakal kwa yamanan yan na sumayang bayangon si isagyong kutwa yamanan yan na masayran nagyutoy minisurat sa historia den pagunaan na madakal ami sumayang bayangon na gumindua sa yamanan yan na relaan wallahu ta'ala yung kutwa yamanan sa kataw manguda mangalok sa mga pagariami yung kutwa kapkili tanong si iku pagaritan mo aayamanan yan nagkapakaya makapupuan si iku mga pada mga darpa agkapakaya yung di amanan yan nandun saan so Allah subhanahu wa ta'ala nandun siya nan so Allah na ditanong kitang kabubagyo ito na amanan yan na banyan o tayo amanan yan na paparangayan kasirang buong so Allah imataw si isa yun o tayo amanan yan nagkanukiran nagyang kaya isa paparangayan tamo yung amanan yan na mga maranaw uli na mga Muslim andun ni kaya tanong kong pagalitan na miya tuhmat tanong ko yung maanan yan na di mga pipi ang mga galabag nagyuto na swallahu ta'ala yung mataro si sa giyong ko tayo maanan yan na galabagyan paganing ko si Allah kaya purutan tanong ay sa may tuan dao na minggulalan tanong si ko yung maanan yan na mga ginawa tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.